attendu de ma part le roi de Commagène. Sait-il que je l'attends? J'ai couru chez la reine. Dans son appartement, ce prince était paru. Il en était sorti lorsque j'y suis couru. De vos ordres, Seigneur, j'ai dit qu'on l'avertisse. Il suffit. Et que fait la reine, Bérénice? La reine, en ce moment, sensible à vos bontés, charge le ciel de vœux pour vos prospérités. Elle sortait, Seigneur. Trop aimable princesse, hélas. En sa faveur, d'où naît cette tristesse? L'Orient presque entier va fléchir sous sa loi. Vous la plaignez? Paulin, qu'on vous laisse avec moi. Eh bien, de mes desseins, Rome encore incertaine. Attends, que deviendra le destin de la reine, Paulin? Et les secrets de son cœur et du mien sont de tout l'univers devenus l'entretien. Voici le temps enfin qu'il faut que je m'explique. De la reine et de moi, que dit la voix publique? Parlez. Qu'entendez-vous? J'entends de tous côtés publier vos vertus, Seigneur, et ses beautés. Que dit-on des soupirs que je pousse pour elle? Quel succès attend-on d'un amour si fidèle? Vous pouvez tout. Aimer, cesser d'être amoureux. La cour sera toujours du parti de vos vœux. Et je l'ai vu aussi, cette cour peu sincère à ses maîtres toujours trop soigneuses de plaire. Des crimes de Néron, approuver les horreurs. Je l'ai vu à genoux, consacrer ses fureurs. Je ne prends point pour juge une cour idolâtre, Paulin. Je me propose un plus noble théâtre. Et sans prêter l'oreille à la voix des flatteurs, je veux, par votre bouche, entendre tous les cœurs. Vous me l'avez promis. Le respect et la crainte ferment autour de moi le passage à la plainte. Pour mieux voir, cher Paulin, et pour entendre mieux, je vous ai demandé des oreilles, des yeux. J'ai mis même à ce prix mon amitié secrète. J'ai voulu que des cœurs, vous fussiez l'interprète, qu'au travers des flatteurs, votre sincérité fit toujours jusqu'à moi passer la vérité, parlez donc. Que faut-il que Bérénice espère? Rome lui sera-t-elle indulgente ou sévère? Dois-je croire qu'assise au trône des Césars, une si belle reine offensa ses regards? N'en doutez point, Seigneur. Soit raison, soit caprice. Rome ne l'attend pas pour son impératrice. On sait qu'elle est charmante. Et de si belles mains semblent vous demander l'empire des humains. Elle a même, dit-on, le cœur d'une Romaine. Elle a vie, une vertu, mais Seigneur, elle est reine. Rome, par une loi qui ne se peut changer, n'admet avec son sang aucun sang étranger. Et ne reconnaît point les faux illégitimes qui naissent d'un hymen contraire à ses maximes. D'ailleurs, vous le savez, en bannissant ces rois, Rome, à ce nom si noble et si saint autrefois, attacha pour jamais une haine puissante. Et quoique ces Césars fidèles, obéissantes, cette haine, Seigneur, reste de sa fierté, survit dans tous les cœurs après la liberté. Antoine, qui aima jusqu'à l'idolâtrie Cléopâtre, oublia son nom et sa patrie sans oser toutefois se nommer son époux. Rome l'alla chercher jusque à ses genoux et ne désarma point sa fureur vengeresse qu'elle n'eût accablé l'amant et la maîtresse. Depuis ces temps, Seigneur, Caligula, Néron, monstres dont à regret je cite ici le nom, et qui ne conservant que la figure d'homme, foulèrent à leurs pieds toutes les lois de Rome. On craint cette loi seule, et non point à nos yeux allumer le flambeau d'un hymen odieux. Vous m'avez demandé surtout d'être sincère. De l'affranchi Pallas, nous avons vu le frère défaire de l'esclavage encore tout flétri, de deux reines, Seigneur, devenir le mari. Et s'il faut jusqu'au bout que je vous obéisse, ces deux reines étaient du sang de Bérénice. C'est ce que les Romains pensent de votre amour. Et je ne réponds pas avant la fin du jour. Que le Sénat, chargé des soins de tout l'Empire, ne vous redise ici ce que je viens de dire. Et que Rome, avec lui tombant à vos genoux, ne vous demande un choix digne d'elle et de vous. Vous pouvez préparer, Seigneur, votre réponse. Hélas, à quel amour on veut que je renonce? Cet amour est ardent, il faut le confesser. Plus ardent 1000 fois que tu ne peux penser, Paulin. Je me suis fait un plaisir nécessaire de la voir chaque jour, de l'aimer,
De lui plaire, j'ai fait plus. Je n'ai rien de secret à tes yeux. J'ai pour elle 100 fois rendu grâces aux dieux. J'ai même souhaité la place de mon père, moi, Paulin, qui 100 fois, si le sort moins sévère eût voulu de sa vie étendre les liens, aurait donné mes jours pour prolonger les siens. Tout cela, qu'un amant sait mal ce qu'il désire, dans l'espoir d'élever Bérénice à l'Empire, de reconnaître un jour son amour et sa foi, et de voir à ses pieds tout le monde avec moi. Malgré tout mon amour, Paulin, et tous ses charmes, après 1000 serments appuyés de mes larmes, maintenant que je puis couronner tant d'attraits, maintenant que je l'aime encore plus que jamais, lorsqu'un heureux hymen joignant nos destinées peut payer en un jour le vœu de 5 années, je vais, Paulin. Oh ciel! Puis-je le déclarer? Quoi, Seigneur? Pour jamais, je vais m'en séparer. Mon cœur en ce moment ne vient pas de se rendre. Si je t'ai fait parler, si j'ai voulu t'entendre, je voulais que ton zèle achevât en secret de confondre un amour qui se tait à regret. Bérénice a longtemps balancé la victoire, et si je penche enfin du côté de ma gloire, crois qu'il m'en a coûté. Pour vaincre tant d'amour, des combats dont mon cœur saignera plus d'un jour. J'aimais. Je soupirais dans une paix profonde. Un autre était chargé de l'empire du monde. Maître de mon destin, libre dans mes soupirs. Je ne rendis qu'à moi compte de mes désirs. Même, à peine le ciel eut rappelé mon père, dès que ma triste main eut fermé sa paupière de mon aimable erreur, je fus désabusé, je sentis le fardeau qui m'était imposé. Je connus que bientôt, loin d'être à ce que j'aime, il fallait, cher Paulin, renoncer à moi-même, et que le choix des dieux, contraire à mes amours, livrait à l'univers le reste de mes jours. Rome, observe aujourd'hui ma conduite nouvelle. Quelle honte pour moi. Quel présage pour elle si dès le premier pas renversant tous ses droits, je fondais mon bonheur sur le débris des lois. Résolu d'accomplir ce cruel sacrifice, j'ai voulu préparer la triste Bérénice. Mais par où commencer? 20 fois depuis 8 jours, j'ai voulu devant elle en ouvrir le discours, et dès le premier mot, ma langue embarrassée dans ma bouche 20 fois, à demeurer glacée. J'espérais que du moins mon trouble et ma douleur lui feraient pressentir notre commun malheur. Mais sans me soupçonner, sensible à mes alarmes, elle m'offre sa main pour essuyer mes larmes et ne prévoit rien moins dans cette obscurité que la fin d'un amour qu'elle a trop mérité. Enfin, j'ai ce matin rappelé ma constance. Il faut la voir, Paulin, et rompre le silence. J'attends Antiochus pour lui recommander ce dépôt précieux que je ne puis garder. Jusque dans l'Orient, je veux qu'il la ramène. Demain, Rome, avec lui, verra partir la reine. Elle en sera bientôt instruite par ma voix. Et je vais lui parler. Pour la dernière fois. Je n'attendais pas moins de cet amour de gloire qui partout après vous attacha la victoire. La Judée a servi et ses remparts fumants de cette noble ardeur éternel monument me répondait assez que votre grand courage ne voudrait pas, Seigneur, détruire son ouvrage. Et qu'un héros vainqueur de tant de nations saurait bientôt ou tard vaincre ses passions. Ah, que ce de beau nom, cette gloire est cruelle. Combien mes tristes yeux la trouveraient plus belle s'il ne fallait encore qu'affronter le trépas. Que dis-je? Cette ardeur que j'ai pour ces appâts. Bérénice, en mon sein la jadis allumée, je suivais du plaisir la pente trop aisée. Bérénice me plut. Que ne fait point un cœur pour plaire à ce qu'il aime et gagner son vainqueur.
J'ai prodigué mon sang. Tout fit place à mes armes, je revins triomphant. Mais le sang et les larmes ne me suffisaient pas pour mériter ces vœux. J'entrepris le bonheur de 1000 malheureux. On vit de toutes parts mes bontés se répandre, heureux. Et plus heureux que tu ne peux comprendre, quand je pouvais paraître à ses yeux satisfait, chargé de 1000 cœurs conquis par mes bienfaits. Je lui dois tout, Paulin. Récompense cruelle. Tout ce que je lui dois va retomber sur elle. Pour prix de tant de gloire et de tant de vertu, je lui dirai partez. Et ne me voyez plus. Et quoi, Seigneur? Et quoi? Cette magnificence qui va jusqu'à l'Euphrate étendre sa puissance, tant d'honneur, dont l'excès a surpris le Sénat. Vous laissait-il encore craindre le nom d'ingrat? Sur son peuple nouveau, Bérénice commande. Faibles amusements d'une douleur si grande. Je connais Bérénice. Elle ne sait que trop bien que son cœur n'a jamais demandé que le mien. Je l'aimais. Je lui plus. Depuis cette journée, dois-je dire funeste, hélas, ou fortunée, sans avoir en aimant d'objet que son amour, étrangère dans Rome, inconnue à la cour, elle passe ses jours pour l'un sans rien prétendre que quelques heures à me voir et le reste à m'attendre. Encore si quelquefois un peu moins assidu je passe le moment où je suis attendu, je la revois bientôt de pleurs toute trempée, ma main allait sécher longtemps occupée. Enfin, tout ce qu'amour a de nœuds plus puissants, doux reproches de transport sans cesse renaissant, soin de plaire sans art, crainte toujours nouvelle, beauté, gloire, vertu. Je trouve tout en elle. Depuis 5 ans entiers, chaque jour je la vois, et crois toujours la voir pour la première fois. N'y songeons plus. Allons, cher Paulin, plus j'y pense, plus je sens chanceler ma cruelle Constance. Quelle nouvelle au ciel! Je vais lui annoncer. Encore un coup. Allons, il n'y faut plus penser. Je connais mon devoir, c'est à moi de le suivre. Je n'examine point si j'y pourrais survivre. Bérénice, Seigneur, demande à vous parler.